Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Am akken teẓram, adabu amesbaṭli, adabu afuḥan, ilaq ad d-yaf toujours amek ara nrekkeɛ, amek ara nerxes, amek ara ɣ-yesserxes. Bien sûr, par l'intermédiaire ikabitcuten, par l'intermédiaire n warraw n leḥram, par l'intermédiaire ibaṭaren, par l'intermédiaire les indicateurs, ur nsetḥa ur nettneḥcam, par l'intermédiaire n warraw n ccix lǧameɛ, par l'intermédiaire iḥḍiḍen i d-wwint tyemmatin-nneɣ tiqbayliyin ar iɛerbuben, iḥḍiḍen i d-wwint ccix lǧameɛ, iḥḍiḍen i d-wwint ar iǧadarmiyen, ibɣa ad nrekkeɛ. Adabu amesbaṭli atan isker times. Isker times deg Iflisen, isker times deg Fiɣa, deg Uɣrib, isker times d Abi Yusef, neɣ Asi Yusef, Abi Yusef waqil i s-qqaren. Isker times deg Unufuru, isker times lǧahna n At Wasif, isker times un peu partout, bac akken i diɣen takit ad nuɣal ar tin akken i n zik, tin agi ilindi. Wagi yebɣa vraiment a ɣ-yerwi taswiɛt, yebɣa a ɣ-yessekreɛ lḥayat-nneɣ. D acu nettraǧu ay Iqbayliyen, ad nurganizit iman-nneɣ? D acu nettraǧu ula d nekni ad d-naɣ leslaḥ, ad d-naɣ leslaḥ, ad ndifendi iman-nneɣ, ad d-naɣ ayen ilaqen? D acu nettraǧu? D acu nettraǧu? D acu nettraǧu? Mi ara yaweḍ yiwen ad k-ineqq, mi ara yaweḍ yiwen ad d-yaɣ amikṛub ad k-t-isselḥu di tmurt-ik, mi ara yaweḍ yiwen ad k-iḥqer, mi ara yaweḍ yiwen ad itɛeddi fell-ak, mi ara yaweḍ yiwen ad k-ivyuli, ad ivyuli tameṭṭut-ik, ad ivyuli arraw-ik, mi ara yaweḍ yiwen ad k-ikkes tameslayt-ik, d acu s-ilaqen? Ilaq-as leslaḥ. Ilaq ula d nekni ad ndifendi iman-nneɣ. J'incite pas les gens à la guerre, mais on doit faire la guerre avec eux. Tlaq lgirra yid-sen, parce que d nutni i yettnadin lgirra. Tebɣam lgirra, ad tt-nexdem. Ad tt-nexdem. Tebɣam lgirra, ad tt-nexdem. Akk ayen tesɛam, leslaḥ-nwen, les chars-nwen, ur ɣ-ttizmirem ara. Wellah ma tzemrem-aɣ, ma s tirbulat. Ma s yeẓra, ad ken-nfak. Ma s tirbulat, ad ken-nfak. Ay iɛerbuben, ay arraw n leḥram, ay iṭeḥḥanen. Da i tessawḍem, tessnem ad tesserɣem. Mi d-iwweḍ unebdu, ad tesserɣem rebɛa tzemrin i nesɛa. Mi d-iwweḍ unebdu, ad truḥem ad tesserɣem amadaɣ. Tenḥam deg-neɣ di kullec. Ha? Ur ken-ikfi ara umikṛub, ur ken-ikfi ara tekksem-aɣ l'oxygène, ur ken-ikfi ara ad tneqqem. Ad tessawḍem armi dayen. Ḥader ad s-teqqarem ur neǧhid ara. Neǧhed u yerna mliḥ. La preuve, ur ɣ-d-tuɣem ara l'oxygène, nekkni i t-id-yuɣen. Ulac d acu ɣ-txedmem. Ha? Ur tesɛim ara iṣurdiyen akken i nesɛa. Ur teǧhidem ara akken neǧhed di kullec, dans tous les domaines. Donc, ad wen-d-iniɣ, nekkini je lance un appel udabu amesbaṭli belli on est en guerre. U yerna la mzeggatwen, la mzeggatwen. Je vous défie. Dayen, neɛya. Tenɣam-aɣ, acḥal ayagi tura tneqqem deg-neɣ? Acḥal i tenɣam d aqbayli, d itri? Acḥal i ɣ-tessufrim? I nekkni akka ara neqqim? Ur nezmir ara ad nlansi un appel i lgirra? Ad nezmer, ula d nekkni ilaq ad nexdem lgirra. Ilaq ad nexdem lgirra i Yiqbayliyen, ur ttagadet ara. Aql-aɣ en guerre déjà. Aql-aɣ fukken-aɣ akk. Acḥal i nɣan, acḥal i nɣan? Acḥal i nɣan? Acḥal i nɣan? Mačči yiwen, mačči sin. Ad thedreḍ ɣef 80, kksen fell-aneɣ sser. Ad thedreḍ ɣef 2001, kksen fell-aneɣ sser. 90 d asawen, kksen fell-aneɣ sser. Tura diɣen takit, s umikṛub-agi, ɛemmden. Ula d nekkni ad nexdem lgirra, ad nexdem lgirra. N'oublie pas, ula d nekkni nezmer. Ad tettut ara belli d nekkni i d-yesnulfan ssif-agi, s wayes tettzuxxum, s wayes tzellum. D nekkni i d-yesnulfan. Kunwi tettutilizimt, nekkni jamais nutilizi-t. Mais tura ad t-nutilizi. Ḥadret ad s-tinim ur nezmir ad nexdem leslaḥ. Ḥadret ad s-tinim ur nezmir ad nexdem les grenades. Ur nezmir ad nexdem akarṭuc. Nezmer. On est plus intelligent que vous. Kunwi ad t-id-tawim i la Russie, ad t-id-taɣem di Fransa, nekkni ad t-id-nfabriki nekkni. Nekkni d iḥeddaden. D iḥeddaden n wawal, d iḥeddaden n sslaḥ. D iḥeddaden n lesyuf. Tura tuɣalem diɣen takit ar tmes tura. Ur terwim ara. Tgezmem akk, tcewwḍem akk tifamilin. Wa tenɣam-as baba-s, wa tekksem-as yemma-s, wa tekksem-as tameṭṭut-is, wa tenɣam-as arraw-is, wa kul yiwen d acu s-teǧǧam. Ass-agi diɣen takit tuɣalem-d ar tmes. Rnu-yas diɣen takit ur nezmir ara même pas nceggeɛ duru i imawlan-nneɣ bac ad d-aɣen lḥaǧa. Bezzaf-awen a winnat. Bezzaf. Yerna ur tezmirem ara, ah. Moi, je lance un appel i ddewla n Lezzayer, qqimet tranquille. Aql-aken-id bezzaf, vous avez dépassé les bornes. Des limites. Vous avez dépassé les limites. Bezzaf-awen. On est des Kabyles, on est fiers de l'être. C'est notre pays, c'est notre langue, on doit la sauvegarder, on doit regarder ar deffir l'histoire-nneɣ, ad tt-nejmeɛ. Mačči s kunwi ara nɛic. Ad nɛic akken i ɣ-yeɛǧeb. S tezmert-nneɣ. Moi, je déclare la guerre aux Arabes algériens. Je déclare la guerre au pouvoir algérien. Ulac la transparence, neɛya ddin n Ṛebbi n baba-twen. Tekfam-aɣ a winnat. Jamais nenɣa Aɛrab. Jamais nexdem lḥaǧa nekni. Ba tura c'est à notre tour, hein. Ba tura d nnuba-nneɣ. Et je vous défie. Ḥerq ddin yemma-twen. A ccmayet. Ma tettru yemma, yemma-k ad tettaḍsa. Ay arraw n leḥram, les bâtards arabes, les bâtards algériens. Ça y est, c'est créé par la France. Le drapeau algérien créé par une Française. Bɣut neɣ qqimet. L'islam mačči nneɣ. Mohamed n'habite pas à Tizi Ouzou. On n'a pas besoin de lui. Il est à 4000 kilomètres de lui, de nous, de chez nous. On n'a pas besoin de tout ce qui est arabe. On est des Kabyles, nesɛa ttarix-nneɣ, nesɛa l'histoire-nneɣ, nesɛa amezruy-nneɣ, nesɛa la base. S wacu ara nleḥḥu, s wacu ara nxemmem. Mačči d kunwi ad teččem ibeccan n welɣem, ad yi-d-tawim nekk s wacu ara lḥuɣ. Je vous emmerde. A ccmayet.